Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, nongnam puchethang nei, mate ase kejume nei alunsepi, alangli men ke Rubina Kropi. Rubina Kropi, 2021 angbong, alangli kechethang nei alun hai amen pini ke lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Rubina Kropi, alangli kelun amen hai ke lahai henlo. Longso Kangthu, labangso alam ajan mate avideo 1 million plus aview do-ik lo. Alanglisi labangso alun ke kelun-iklo. Nanglitum labangso alam ajan mate avideo lang-ikji pulote Share Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Pini Ne Henlo, labangso alun mate kelun abangpi ke lalo Rubina Kropi. Nanglitum labangso alam ajan mate avideo lang-ikji pulote Jyoti Terangpi YouTube channel alongsi lang-ik longpo. O Jirpi Marli, labangso alun-ik ke lalo Artu alam ajan mate afilm along. Labangso alun kelun-ik abangpi ke lalo Rubina Kropi. Nanglitum labangso alun mate avideo lang-ikji pulote RT Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Bai Kelangme, labangso alun kelun-ik abangpi ke lalo Rubina Kropi. Nanglitum labangso alam ajan mate avideo lang-ikji pulote Official M2M Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Lahai alun henlo 2021 angbong Rubina Kropi kelun alun hai-iklo. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe ik lang subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang te me kedi. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.